Пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкарти культурӑпа ӳнер институтӗнче 19-мӗш хут «Кӗмӗл сасӑ» конкурс иртет. Кӑҫал фестивале 40 ытла хӗрпе каччӑ хутшӑнать. Анлӑ Атӑл, юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Чӑваш Ен, Иркутск, Тюмень пур Раҫҫейӗн 11 регионӗнчен чи илемлӗ сасӑллӑ юрӑҫӑсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем Шупашкарта пуҫтарӑнӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ пуҫарса янӑ фестиваль ҫулсерен сарӑлса та хӑватланса пырать. Унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пырать. Эстрада артисчӗсен хӑйне евӗрлӗ лаҫҫипе танлаштарма пулать ӑна. Малтан пулманччӗ пӗр ансамбльсене халӗ хутшӑнтарттаратпӑр ҫак конкурса. Кӑҫал вара регионсем ыйтнипе пулчӗ-ха ӗнтӗ ытларах вӑл. Эпир 40 ҫула ҫитиччен ҫитнӗ ҫынсене те хутшӑнма ирӗк патӑмӑр кӑҫалхи ҫул йӗркелӳ комитечӗпе. Жюри енчен илсен кӑҫал питӗ сумлӑ жюри, пурте ятлӑ ҫынсем. Конкурс-фестиваль пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкарти культурӑпа ӳнер искусствинче 11 сехетре пуҫланать. Каҫхи улттӑра вара ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш евӗр пулма, тӗл пулсан ентеше яланах хаклама. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.